Salut tout le monde. Je vais vous faire un petit récapitulatif sur ce qu'on a dit la dernière fois concernant les rythmiques. En tout cas, euh, la rythmique qu'on a vue en haut, bas, en grattant toutes les cordes. Et cette fois-ci, on va aller vers une nouvelle rythmique qui va nous permettre de jouer notre fameux morceau, puisqu'on y est toujours, notre morceau du lion. Euh, Ça va être ça, hein. L'objectif de cette vidéo, ça va être de commencer à réussir à faire cette rythmique. Au moins sur un accord. Voilà, ça c'est l'objectif. Maintenant, je vais récapituler un petit peu ce qu'on a dit la dernière fois. On avait dit qu'on ferait bas, haut, bas, haut, bas, haut, bas. Ça c'était la première étape. Après on a dit on allait compter pour faire les 4 temps. 1, 2, 3, 4. Et je change. 1, 2, 3, 4. Et je reviens sur la. 2, 3, 4. Et je reviens sur mi. 2, 3, 4. Et je reviens sur la. Atchoum. Voilà. Donc ça c'était pour vous récapituler. On avait bien les 4 temps et cette fois-ci on grattait dans les deux sens. Maintenant cette fois-ci on va améliorer cette rythmique. C'est-à-dire que on va plus avoir nos 4 flèches comme on avait la dernière fois. Oula, c'est pas droit. Bon, c'est pas très grave. Nos 4 magnifiques flèches comme la dernière fois. Voilà. Aïe, c'est droit. Donc avec 1, 2, 3, nos 4 temps, je veux dire, et toutes les flèches jouées, bas, haut, bas, haut, bas, haut, bas, haut. Maintenant, ce qu'on va faire, on va arrêter de gratter une d'entre elles déjà. Donc ce qu'on va faire, on va revenir, je vais la faire en pointillé. Voilà. On va venir déjà arrêter de gratter celle-là. Ce qui fait qu'au lieu d'avoir bas, haut, bas, on va avoir bas, je remonte sans gratter et je fais le deuxième temps. Ça vous savez faire puisque c'est les 2 premiers temps. Donc on va avoir bas, bas, haut et on va aussi enlever celle-ci. Et maintenant on a notre nouvelle rythmique. C'est une rythmique qu'on appelle très souvent la rythmique feu de camp qui va nous permettre de jouer le morceau concerné. Donc cette fois-ci, au lieu d'avoir toutes nos flèches, on va avoir bas, je remonte à vide, bas, haut, je redescends à vide sans gratter les cordes, et ensuite haut, bas, haut, et je reviens sur le premier temps. Toujours le premier temps, très important, c'est celui qui va nous permettre de changer l'accord, hein, donc c'est important de savoir où il est celui-là. Donc je vais vous montrer. Je vais vous montrer ce que ça va faire, on va le décomposer tous ensemble. Alors, première étape, on va commencer par faire 1 et 2. Ça, c'est super facile. Alors, il faut que je mette bien ma guitare. Perdu. Hop. Je vais décaler un petit peu, et encore un petit peu, et encore un petit peu. Voilà. Et là, je suis en entier. Donc là, ce qu'on va faire, notre accord de La. On va rester juste sur l'accord de La. Et on va faire 1, 2. Juste ça pour l'instant. Donc, je fais mon accord de La. Attention, je vais dire 3, 4 et je vais partir. 3, 4, 1, 2. Qu'est-ce que j'ai fait en faisant ça? J'ai fait 1, je suis remonté à vide sans gratter les cordes et j'ai reposé mon numéro 2, ma flèche numéro 2. D'accord? J'ai fait la flèche numéro 1 suivie de la flèche numéro 2 sans gratter la remontée. D'accord? Donc j'ai fait 1, je remonte à vide, 2. D'accord? 1, je remonte à vide, 2. Ensuite, cette flèche du 2 va être suivie par
la flèche vers le haut juste avant le temps numéro 3. D'accord? Nous, on va aller jusqu'à cette flèche-là. Donc, on va faire, je vais vers le bas, je remonte à vide, je fais encore un coup vers le bas et je remonte. Donc ça va faire ça. Je vous montre. Donc 3, 4, bas, je remonte à vide, bas, haut. Je le refais. 3, 4, bas, bas, haut. Je refais. On est toujours sur l'accord de La, d'accord? Restez sur l'accord de La et commencez déjà à le faire en même temps que moi sur la vidéo. Vous faites votre accord de La, vous prenez le temps de poser les doigts et maintenant on fait 3, 4, bas, bas, haut. 3, 4, bas, bas, haut. 3, 4, bas, je remonte, bas, haut. 3, 4, bas, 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 bas, haut. Un peu plus vite, ça fait ça. Bas, bas, haut. 4, bas, bas, haut. 3, 4, bas, bas, haut. 3, 4, bas, bas, haut. 3, 4. Hein, on fait bien un mouvement de balancier, soit avec le bras, soit avec le poignet, peu importe. Ce que je veux, c'est bas, je remonte à vide et bas, haut. D'accord? Bas, bas, haut. 3, 4. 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 Donc là, ce qu'on a fait, bas, bas, haut. On s'est arrêté là. Maintenant, l'étape suivante, ça va être de redescendre sans gratter les cordes. Et ensuite, de refaire un coup vers le haut. Donc en fait, entre ici et là, entre cette flèche-là, ici, cette flèche-là et cette flèche-là, je fais 2 coups vers le haut d'affilée. Au lieu d'avoir 2 coups vers le bas comme au début, j'ai 2 coups vers le haut d'affilée. Donc en fait, j'ai quoi? J'ai un premier coup vers le bas, un deuxième coup vers le bas, je remonte, et encore un coup vers le haut. Donc je le refais, ça va faire bas, je remonte à vide, bas, haut, je redescends à vide, haut. Donc si je le prononce, ça fait bas, bas, haut, haut. 3, 4, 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 ça marche? Là, on va le jouer. Je vais le faire et vous pouvez le faire sur la vidéo pour vous entraîner. Donc, ça va faire ça. Bas, bas, haut, haut. 3, 4, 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 bas, bas, haut, haut. 3. Je vais remonter un petit peu la caméra parce que ouais, je me tiendrai plus droit comme ça. Bas, ti, bas, haut, ti, haut. 3, 4, bas, bas, haut, haut. 3, 4, bas, bas, haut, haut. 3, 4, je le fais plus lentement. Bas, ti, bas, haut, ti, haut. 3, 4, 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 bas, ti, bas, haut, ti, haut. Voilà. Alors, on est arrivé jusqu'à ce haut là. Donc qu'est-ce qu'on a fait? Bas, ti, bas, haut, ti, haut. Hein, je prononce ti lorsque c'est des pointillés, hein, parce que c'est des flèches qui sont pas, des coups qui ne sont pas donnés, qui ne sont pas grattés. Ça fait bas, bas, haut, haut. Bas, bas, haut, haut.
Voilà. Maintenant, on va rajouter le bas, le haut et le bas du début de cycle. On fera toujours tourner pour l'instant sur cet exercice qui va vous permettre de mécaniser le geste de la main droite. On va toujours faire tourner ça sur un accord. Vous pouvez faire le La, vous pouvez faire soit le Mi, soit le Ré, comme bon vous semble. Mais vous restez sur un accord pour l'instant, d'accord? Parce que c'est une rythmique assez compliquée à faire au début. Donc il va falloir bien la mécaniser avec votre main droite. Donc je vous le refais. Je vais rajouter cette fois-ci le bas, le haut et le bas du début. D'accord? Je le refais lentement. Ça fait ça. Bas, ti, bas, haut, ti, haut, bas, haut, bas. D'accord? Là, je suis arrivé. J'ai fait un tour entier. J'ai fait bas, ti, bas, haut, ti, haut, bas, haut, bas. Ok, je vous le refais. Bas, ti, bas, haut, ti, haut, bas, haut, bas. Et on s'arrête là et on reprend. 3, 4. Bas, ti, bas, haut, ti, haut, bas, haut, bas. 3 et 4. Bas, ti, bas, haut, ti, haut, bas, haut, bas. Vous pouvez vous entraîner par-dessus, d'accord? Par-dessus la vidéo. Je vais faire tourner 3 et 4. Bas, ti, bas, haut, ti, haut, bas, haut, bas. 3 et 4. Bas, ti, bas, haut, ti, haut, bas, haut, bas. 3 et 4. Bas, ti, bas, haut, ti, haut, bas, haut, bas. Voilà. Donc là, on a réussi à faire un tour. L'objectif maintenant, ça va être de faire au moins 2 tours, voire 3, voire 4, voire une infinité pour le faire ce qu'on appelle en boucle, c'est-à-dire ça. L'objectif, ça serait ça. Sans s'arrêter, sans qu'il n'y ait plus besoin de réfléchir. Donc, maintenant, je vous répète, on a fait ça. Bas, bas, haut, ti, haut, bas, haut, bas. Maintenant, on va venir rajouter le bas, haut. D'accord, du deuxième tour. Donc ça va faire bas, ti, bas, haut, ti, haut, bas, haut, bas, ti, bas, haut. Ok, là je vais le refaire jusqu'au bas, haut. Donc je vais faire 2 tours. Je vais faire un tour entier plus le bas, haut. Alors plus le bas du début du cycle et le deuxième bas ici et le haut juste après. Ça va faire ça. Donc je le refais juste comme ça. Bas, bas, haut, haut, bas, haut, bas, bas, haut. Ça fait ça. Bas, bas, haut, ti, haut, bas, ti, bas, haut. 3, 4. Bas, ti, bas, haut, ti, haut, bas, ti, bas, haut. 3, 4. Bas, ti, bas, haut, ti, haut, bas, ti, bas, haut. Je le refais. 3, 4. Bas, ti, bas, haut, ti, haut, bas, ti, bas, haut. 3, 4. Bas, ti, bas, haut, ti, haut, bas, ti, bas, haut. Voilà. Maintenant, je vais venir rajouter le haut suivant, c'est-à-dire dans le deuxième tour, on va refaire bas, bas, haut, haut. D'accord? Donc en tout, j'ai fait bas, bas, haut, bas, haut, haut. D'accord? Ça va se présenter comme ça. Bas, ti, bas, haut, ti, haut, bas, ti, bas, haut, ti, haut. Je le refais. Bas, bas, haut, bas, haut,
O. Maintenant, nouvelle étape, on va finir le deuxième tour. O, bas, O, bas. Ça va faire ça, je la fais en entier, donc je vais faire 2 tours complets. Bas, ti, bas, O, ti, O, bas, O, bas, ti, bas, O, ti, O, bas, O, bas. Hein, j'ai bien fait. Bas, ti, bas, O, ti, O, bas, O, bas, ti, bas, O, ti, O, bas, O, bas. J'ai fait 2 tours entiers. Si je vous le joue un peu plus vite pour que vous compreniez, ça doit rendre comme ça. D'accord? J'ai fait 2 tours complets. Je vous le refais un peu en boucle. Et puis après, je vous ferai une boucle complète où je m'arrête presque plus. Voilà, jusqu'à la fin de la vidéo. Allez, je vous le refais. Donc 2 tours complets. 3, 4. Bas, bas, O, bas, O, bas. Bas, O, bas, O, bas. 3, 4. Bas, bas, O, ti, O, bas, O, bas, ti, bas, O, ti, O, bas, O, bas. 3, 4. Bas, ti, bas, O, ti, O, bas, O, bas, ti, bas, O, ti, O, bas, O, bas. 3, 4. Bas, ti, bas, O, ti, O, bas, O, bas, ti, bas, O, ti, O, bas, O, bas. Hein, comme ça, vous pouvez vous entraîner sur la vidéo, revenir en arrière et refaire des tours complets si vous y arrivez, hein, de chaque étape que je vous ai proposée. Hein. La première étape, c'était bas, bas, je vais le faire en boucle. Après, bas, bas, O, et on recommence. Bas, bas, O, et on recommence. Et ensuite, bas, bas, O, et on recommence. Bas, bas, O, et on reprend. Chaque étape, vous prenez chaque flèche. Hein, la première, vous faites 2 fois bas, ensuite bas, bas, O, ensuite bas, bas, O, ensuite bas, bas, O, bas, O, bas. Vous faites un tour complet. Et ensuite, vous essayez de faire un deuxième tour. Maintenant, en tout, je vais la faire en boucle. Donc, je vais faire plein de tours, autant que je veux, d'accord, jusqu'à la fin de la vidéo, comme ça, vous aurez de quoi travailler. Je vais y aller lentement au début, puis je vais accélérer un petit peu après pour que ça ressemble à quelque chose. Hein. Toujours, vous prenez un accord. Moi, j'ai toujours pris le La dans cette démonstration. Après, une fois chez vous, une fois que vous avez maîtrisé, vous pouvez vous amuser à le faire avec tous les autres accords. Voilà. Pour l'instant, on va faire en boucle le La seulement. Donc, ça va faire ça. Bas, bas, O, bas, O, bas. Bas, O, bas, O, bas. Ti, bas, O, ti, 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 O, bas, O, bas. Maintenant j'accélère. Bas, bas, O, bas, O, bas. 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 Je peux le faire sur Mi. Bas, bas, O, bas, O, bas. Bas, O, j'accélère. O, bas, O, bas. Bas, O, bas, O, bas. Bas, O, bas, O, bas. Voilà. Comme ça, on l'a bien vu en détail. Et vous pourrez vous amuser là-dessus, cette fois-ci, sur un accord. Et là, ça va commencer à ressembler à quelque chose. L'objectif maintenant, après, la prochaine étape, prochaine vidéo, ça sera de changer d'accord entre 2 rythmiques. Donc, encore un peu plus dur.
Donc on n'est pas encore au bout de nos peines, mais ça avance doucement. Je vous souhaite une bonne réception. N'hésitez pas à me faire retour, m'envoyer des vidéos si vous voulez, laisser des commentaires s'il y a des choses qui vous semblent incomprises. J'y répondrai. Vous pouvez laisser des commentaires sur YouTube si vous voulez. Et puis donc je vous souhaite un bon week-end et puis à une prochaine pour des nouvelles vidéos. Allez, salut!